Lõppenud Riigikogu valimiste tagajärjed on meie riigile äärmiselt kahjulikud. Eestis on võimule tõusmas ajaloo kõige vasakpoolsem ja globalistlikum valitsus, mistõttu meie püsimine iseseisva rahvusriigina on sattunud väga suurde ohtu. Peale selle lasub valimistel pettuse kahtlus. Rahvuskonservatiivide kahjustamiseks algatati valimiseelsel nädalal koordineeritud laimukampaania ning e-hääletuse puhul ei ole välistatud tulemuse manipuleerimine Reformierakonna kasuks. Kui ka sinule on vastu võetamatu see, kuhu me ühiskonnana liigume, siis liitu Eesti konservatiivse rahvaerakonnaga. EKRE on eestimeelne, tõe ja õiguse eest võitlev rahvaliikumine, millest on tänaseks saanud parlamendi suurim ja tegusaim oppositsioonipartei. Järgnevatel aastatel seisab meil ees raske võitlus. Peame tagama, et valimistel oleks pettus välistatud. Me peame kaitsma oma riiki massiimmigratsiooni, odava võõrtööjõu ning riigi teerulli poliitika eest. Me peame ära hoidma vaikiva ajastu kehtestamise ja rahva vaesumise. Iga meie liige saab anda oma panuse, et Eesti jääks eestlaste rahvuskoduks. Mida rohkem meid on, seda tugevamad me oleme. Erakonnaga liitumise juhendi leiab veebilehelt ekre.ee. Eesti eest! Tere õhtust, head vaatajad! Eesti Televisioon on taas debatilainel. Ja järgmise tunni jooksul räägime sellest, kuidas valitsuskoalitsioon on 100 päeva jooksul hakkama saanud rahalugemisega. Riigieelarve teine lugemine parlamendis tõotab tulla väga põnev. Mida opositsioon teisiti teeks ja kus on kompromissi kohad? Esimene stuudio alustab. Ja tänased väitlejad on teie ees. Tere tulemast saatesse, Andres Sutt Reformierakonnast. Tervist. Riina Sikkut, Sotsiaaldemokraatlik Erakond. Tere õhtust. Ja Kristina Kallas, Eesti 200. Tere õhtust. Isamaa esindab Urmas Reinsalu. Tere õhtust. EKRE-t Siim Pohlak. Tervist. Ja Keskerakonda Mihail Külvart. Tere õhtust. Aga alustame nagu ikka pisut meeleolukamalt. Riina Sikkut, no teie oponendid ütlevad, et sotsiaaldemokraadid on viimasel ajal pildis järjest hullemate ideedega ja seda üle päeva. Et klaarime selle siis ära, kas teie teate, kust see punase lipsuga mees neid ideid võtab? Noh, nii nagu see tänapäeva meedia on ja kõik tahavad pealkirja ja emotsiooni, et vahel võib rõõmustada, kui meedia künnis nii lihtsasti ületada, vahel kurvastada, aga noh, me lihtsalt aktsepteerime, et see maastik selline on teemad, millega me üldiselt nii valitsuse esindajatena või Lauri erakonna esimehena eetrisse läheb, on erakonnas läbi räägitud, on meie programmil põhinevad, et seal ei ole enamasti sellist üllatust, mille puhul nüüd kolleegid mõtlevad, et oho, et tegelikult seisukohad on ikkagi sellised, mille eest me seisame. Andres Sutt, majandusministeerium ei soovinud pikalt avalikustada konjunktuuriinstituudi hinnangut majandusele. Kas meie majanduse seis on siis nii kehv, et Reformierakonna ministrid ei julge sellest avalikult rääkida? Uuring ju on konjunktuuriinstituudi oma, nii et selles mõttes tõsi tava on olnud, et seda on koos ministeeriumiga avalikustatud. Aga mis puudutab majanduse seisu, siis võtame näiteks viimase Eesti Panga statistika, mis puudutas laenud andmist. Eesti eraisikud võtavad laene väga hooksalt, nii et ma arvan, see kindlustunne, mida me kõik väga soovime, et majanduses oleks palju rohkem, on ilusti tagasi tulemas, samamoodi ettevõtete laenuaktiivsus. Et finantsekspertina, noh, ma ütlen, et ma ei tea ühtegi majanduskriisi, kus inimesed ja ettevõtted võtaksid laenu juurde, et tavaliselt kriisiolukorras tegelikult tõmmatakse laenu võtmisega tagasi ja pigem säästetakse, nii et mina vaatan tuleviku poole optimistlikult. Kristina Kallas, tänane Norstat annab Eesti 200-le vaid 4%. Kus on hääled? No, hääled lõpuks loetakse ikkagi valimistel. Aga toetus on selline nagu ta on, et selle nimel tuleb tööd teha, et selleks, et see toetus tõusma hakkaks, et valijal tegelikult tekiks usaldus.
Siim Pohlak, umbusaldusavaldus rahandusminister Jürgen Ligi vastu kukkus Riigikogus läbi ja vastas Leer leiab, et see on umbusalduste devalveerumine. Mis te sellele vastate? No see umbusaldus oleks ilmselgelt olnud väärt läbiminemist ja kahju, et ka näiteks kolleegid Eesti 200-st või sotsiaaldemokraatidest kaasa ei tulnud, sellepärast, et erinevalt härra Sutis, kes rõõmustab selle üle, et palju laenu võetakse, siis mina loen artikli, kus öeldakse, et Eesti inimesed võtavad juba jooksvate kulude katmiseks laenu. Nii et siin ei ole kindlasti midagi rõõmustavad, oli statistika alles hiljuti, kus öeldi, 25% inimestest on igapäeva kulude katmiseks laenu pidanud võtma, nii et ainuks sellepärast oleks pidanud härra Ligi umbusaldus juba läbi minema. Muide lugesin täna ka, et eestlaste laenuportfell jätkuvalt kasvab kinnisvara laenud osas, aga Mihail Kõlvart, ainult 16 parandusettepanekut, et miks te enne võitlust Riigikogus alla andsite? No samas see on päris suur osakaal nendest muudusettepanekutest, mida on esitatud ja meie muudusettepanekut on konseptuaalsed, on välja valitud prioriteetsed valdkonnad, inimeste toetus, lapsed, pensionärid, regionaalpoliitika. Kui omavalitsustel hästi ei lähe, siis ka inimestel hästi ei lähe. Ja loomulikult prioriteetsed valdkonnad, kus tuleb ka palgatõusud tagada. Urmas Reinsalu valitsusel täitus täna 100 päeva ametis. Tegelikult sellest kriitikavaba aega nad ei saanudki. Mitu punkti 100-st panete valitsusele? Selle 100 päevaga võime me öelda, et poliitika on sama, mis Kallase valitsus ajal. Kuid retoorika on paraku muutunud veelgi jõulsamaks. Räägitakse maksurahust sellel ajal, kui meil seisavad ees järgmisel aastal miljardi eurone maksutõus ettevõtetele inimestele. Räägitakse valitsemiskulude tegelikust kärpest, mida me eelarves ei näe. Ja on rida asju, mille puhul niisugune usaldusdefitsiit ühiskonnas tekib. Et see, mis on poliitilise juhtkonna retoorika, ei lähe kokku tegelikusega. Ja see on väga tõsine probleem. Nii et ma kutsusin üles ka väga heatahtlikult valitsuse moodustamise ajal ja ka eelarve kokkupanemise ajal. Andsin selge nõuande, et Eesti inimesed ootavad, ettevõtjad ootavad selle valitsuse poliitilise kursi muutust. Küsimus ei ole retoorikas. Sõnavahuga me ei taga Eesti majanduse head käekäiku, kuid paraku seda ei ole juhtunud. Ja see on tõsine probleem sisult. Aga ja üldpoliitiline ring on tehtud. Selleks, et aru saada, kus me oma järgmise aasta riigieelarve lugemisega oleme, peaksime korra ringiga ära käima ka eelarve esimeses lugemises. Andres Sutt, kui rahul te parlamendis toimunud arutelu kvaliteediga olete? No, loomulikult oleks mulle meeldinud, kui see debatt oleks olnud rohkem sisu üle ja vähem võibolla isikute ja isikute eelistuste üle. Aga kumma poolt te kritiseerite? Aga no, debatt definitsiooni järgi on ju kahepoolne või mitmepoolne. Nii et selles mõttes jah, sisu oleks võinud olla rohkem, aga esimene lugemine on läbi, et seda me kuidagi uuesti ei tee, kella tagasi ei pööra, et keskendume nüüd teisele lugemisele ja leiame siis seal selle riigi mehelikkuse, riigi naiselikkuse, et oleks heade petti. Ja ma ei ütleks ainult, et see on küsimus ju Riigikogu suures saalist. Et samamoodi on kõik Riigikogu komissionid ja noh, eelkõige muidugi rahanduskomission see koht, kus saab päriselt ja sisuliselt selle debatti pidada ja ma arvan, et eks need arutelud saavadki olema kirglikud sisu üle loodetavalt. No Siim Pohlak, EKRE korduvalt kritiseeris rahandusminister Jürgen Ligit selle eest, mida ta ütles, kuidas ütles. No ega EKRE ise ka väga vastust võlgu ei jäänud ja väljaütlemiste mõttes. Kas te ise ei keranud vinti üle? No poliitiline debatt peaks ikka olema tegelikult veel kõige ideede konkurents, et rahandusminister kahjuks tuli sinna ju isiklikult nii-öelda parlamendi opositsiooniga vaidlema ja isiklikult ründama. Mis tagantjärgi mõeldes võib-olla isegi teadlik, sellepärast, et kui me vaatame seda eelarvest, siis see on viimase kümnendi kõige ebaõiglasem eelarve tegelikult ja selle nii-öelda boksimatsi alustamisega ta tegelikult juhtis tähelepanu kõrval just nimelt sellelt, et selle sama eelarvega põlistatakse ära ja lükatakse Eesti inimeste ja ettevõtete kraesse tegelikult Kaja Kallase ja tema jätkuvalitsuse viimase 3 aasta jooksul tehtud majanduspoliitilise vead. Ehk siis sisuliselt Jürgen viis teema põhi sisult kõrvale ja tegelikult on meil viimase kümnendi kõige ebaõiglasem eelarve, sellepärast, et kui me vaatame kas või uudiseid, iga nädal kuuleme, et suur ettevõte läks pankrotti, tuntud kaubamärk koondab, kolmas firma on maksiraskustes, iga nädal see on fakt. Aga kui me nüüd otsime, et kus kohas riik nagu vastu tuleb,
Me ei kuule uudiseid, et ministeeriumist koondati 10, 20, 30 inimest, et tühistati 10 eurodirektiivi ja sellega seoses sai koondada 10 inimest kuskilt ministeeriumist või ametist. Mm-hmm. Me ei kuule seda. Nii et selles mõttes tegemist on kõige ebaõiglasema eelarvega ja Jürgen Ligi siis esines selle esitamisel oma taseme vääriliselt. Mm-hmm. Riina Sikkut, kas te lugesite ka välja sealt arutelus seda, et rahandusminister ütles, et Riigikogul ei peakski rolli olema? No ma sellega olen nõus, et peaks arutama rohkem sisule. Samas, noh, see, nii nagu teie esimene küsimus viitas, et väga palju me räägime ainult märksõnades ja pealkirjades. Et tegelikult, kui vaadate eelarve sisse, siis kahtlemata, ega me koalitsioonis, me kõik sooviks olla nii populaarsed kui Urmas Reinsalu. Kui oleks võimalik tõsta õpetajate palka, kultuuritöötajate palka, ära jätta automaks ja julgeolekumaks, kui see oleks võimalik, me muidugi kõik teeksime seda. Me ei ole mingisugused fanaatilised maksutõstjad või kiuslikud inimesed, aga see ei ole võimalik teha. Ja kuna viimased 7-8 aastat on tegelikult tehtud kuluotsuseid kõigi erinevate erakondade poolt ja vastavad tulude kasvatamise otsused on jäänud tegemata ja nüüd on kaitsevaldkonna vajadused niivõrd suured, et need tuleb teha korraga ja mitte midagi lihtsalt ei jää üle, aga vastutustundlik on need otsused praegu ära teha, et tulevikus oleks tõepoolest võimalik, siis on see majanduskasvu potentsiaali realiseerida ja tegeleda valdkondade sisulise arendamisega. Nii et see ei ole olnud valik, see on olukord, kus me oleme nii välisturgude toimuvate arengute kui sõjatõttu. Ja Urmas Reinsalu, kas siis Riigikogu debatt eelarve üle on nii pinnapealne, et rahulduvat hinnet ei saa panna? Ma arvan, et sellele eelarvele tõepoolest ei saa rahuldavalt hinnat panna. Ega parlamendi debatt peegeldab seda toodet, mis on parlamendi laual. Ja kui me vaatame esiteks selle eelarve tehniline probleem, aga ka sisusse minev, on küsimus sellest, et see eelarve on läbipaistmatu. Ja selles mõttes sinna eelarvele teha elementidega ettepanekud on peaaegu võimatu. Ja see oli põhjus, miks Isamaa pidi tegema terviklikku alternatiivse eelarve. Uue käsitluse nii eelarvele kui ka eelarve strateegiale. Ja ma siin Riina Sikkutiga, ma ütlen avameelest, et see oli saatejuhi küsimusel oli mitte vastus, mis puudutas majandusolukorda, et meil on baasküsimusi, see eelarve ei adresseeri. Ja need on just nimelt seotud sellega, mis puudutab inflatsiooni. Teie poliitika, valitud poliitika kasvatab Eestis inflatsiooni. Me oleme 5 aasta perspektiivis jõuame 50% inflatsiooniga. Ja teiseks, 25. aasta lõpuks, ja teiseks, mis puudutab ka majanduskasvu blokeerimist läbi valitsuse majanduspoliitika, õigemini selle puudumise. Ja neid kahele baasküsimusele ei anna ridagi see eelarve vastust, vaid vastupidi asetab Eesti majandusele niisuguse blokeerivaid elemente. Ja ma ei ole nõus ära sutiga viitega, et meil majandususaldus on hakanud kasvama. Konjunktuuriinstituudi hinnang andis ajalooliselt madalaim majandus, just nimelt ekspertide hinnang, mis puudutab valitsuse majanduspoliitika mitte usaldamist 87% 100%. Aitäh, Urmas Reinsalu. Viimaseks ma ütleksin nagu nõnda, et põhiküsimustes kahjuks see eelarve on ideeliselt vildakas. Ja kui me ideelise aluse paneme vildaka, siis ka järelmid tulevad sellele vastu. No, Mihail Kõrvart, kui palju selles vastasseisus ikkagi tegelikult on poliitilist mängu? See oli ka 15 aastat tagasi nii, et opositsioon ütles, et suunda ei ole, sihti pole, eesmärki pole ja koalitsioon ütles, et opositsioon on ebakonstruktiivne. Mulle tundub, et on veel üks väga põhimõtteline suhtemise küsimus, mida kirjeldas ka lugupeetud Jürgen Ligi, kui ta ütles, et tegelikult see, kuidas maksud mõjutavad konkreetseid inimesi, mis on ühe pere toimetulek, on kolmada järguline. Tähtis on see, kuidas riigil läheb. Ja see tõepoolest peegeldab ka praeguse valitsuse suhtumist. Et see, kuidas inimene hakkab järgmisel aastal elama, maa inimene, kes peab maksma automaksu, kui ta peab taluma inflatsiooni ja hinnatõusu, kui kärbitakse toetusi, et see tegelikult ei ole arutelu koht. Päris elu valitsust ei huvita. Nüüd see sisuline debatt. Aga kuidas seda sisulise debatti saab korraldada, kui juba iseenesest eelarve dokument on põhiseaduse vastane. Tegevuspõhine
eelarve, kus ei ole võimalik välja lugeda sisu ja kus ministritele on antud volitus vajadusel muuta kuluridasid ja mis roll siis jääb Riigikogule, et isegi neid muudatusettepanekuid saab pakkuda ja võib-olla juhtub ime ja hääletatakse poolt, aga pärast minister enda käskirjaga muudab niikuinii ise, kuidas ta seda suur. Mm-hmm. Rääkimata sellest, et suur osa kuludest on lahti kirjutatud seletuskirjas, aga seletuskiri ei ole mõeldud selleks, et seda täita, vaid selleks, et informeerida. Kristina Kallas, no kas opositsiooni kriitika rahandusministri aadressil oli siis vähemalt osaliselt põhjendatud? Teate, minu arust see tänane debatt siin näitab täpselt seda, mis oli ka tõenäoliselt rahandusministri mure. Et kui üks opositsioonisaadik ütleb, et ta ei tea mitte midagi sellest, kui mitu töökohta ministeriumites koondatakse, vaatamata sellele, et ERR on umbes nädala aega kajastanud konkreetselt ministeeriumi kaupa, kui palju koondatakse majandusministeriumis, haridusministeriumis või igaks juhuks veel üle korrata, haridusministeeriumis koondatakse 25 ametikohta. Nii et selles mõttes, et uudised on sellest lõputult olnud. Personali ja tööjõukulude koondamine on riigieelarves kokku kirjutud ministeeriumi ridade kaupa. Iga ministeeriumi rea peal on kirjas, kui palju hoitakse kokku personali ja tööjõukulusid. Nii see on üks näide. Aga ikkagi opositsioon paneb siin nagu lauale selle, et mitte midagi ei tea, mitte kellegile pole kunagi öeldud. Ja no ma saan aru, et vaataja ei suuda orienteeruda selles, et mis see päriselt see kuskil tõde on. Siis teine minister näitab täiuslikku eelarvet, mul oli au seda lugeda, see on kaks lehekülge, see läks väga kiiresti selle lugemine ja peamine ettepanek selles nii-öelda täiuslikus eelarves oli kärpida valitsemiskulusid 300 miljonit. Kust kärpida, mida kärpida, kust me võtame 300 miljonit kokkuhoidu, 300 miljonit Urmas Reinsalu on kogu kultuuriministeeriumi valitsemisala. Kärbime ära, hoiame selle siis kokku ja saame sealt kõiki need õpetajate palkasid tõsta, mis teie oma eelarves ettepaneku tegid. Et selline populistlik suhtumine, et ma viskan õhku pool tõdesid, tegelikult asju, mis on ammu tõendamata ja siis ma üritan debatti pidada sel teemal. No mis moodi saab debatti pidada asjadega, mis ei eksisteeri, mis faktina pole olemas? Ja ma saan aru Jürgen Ligist, kelle lihtsalt mingil hetkel tuli piir ette, et kuidas ma pean siin debatti, kui ükski asi, mis räägitakse, ei vasta faktiliselt tõele. Kuulge, aga annam siis Urmas Reinsalule päeva müügimehe tiitli välja. Kus siis tuleb 300 miljonit? Kaheksa ettepanekut, aga nimetame eelarveks. Valitsus jooksvalt selle aasta jooksul, mis ta on tegelenud kangelaslikult eelarve nii-öelda rahanduse korrastamisega, millel oleks see latialt läbi joostud, ei ole sentigi kokku hoidnud jooksvates kuludes. Eelmise aasta sügisel ma kutsusin üles tegema jooksev negatiivne eelarve. Ma tegin seda ettepaneku aasta alul. Nüüd ma olen tegelikkuses pannud ette ka konkreetse paketi, et te teete ka 24. aasta negatiivne lisaeelarve täiendus tuleks teha. Ja samamoodi te ise räägite, et te kolme aasta pärast saavutate 300 miljoni eurose trajektori kokku hoiuga. Ja minu sõnum on üks ja selge, saavutage see venitust, et nii nagu erasektor peab praegu kohanema. Te ei ole näidanud ehedalt seda otsustusvõimet. Vabandust, teie enda valitsuse rahandusminister ametisse astuses ütles, minu doktriin on 2/3 kärpeid ja 1/3 maksutõuse. Teie käsitlus valitsuses on täpselt äraspidine. 10 korda rohkem järgmisel aastal uusi makse nii Eesti inimestele ja ettevõtetele ja siis sealt paperi peal kümnendik. Nüüd me jõuame konkreetselt ministeriumide juures. Kus te kärbite 300 miljonit? Tehke ettepanekud. Lihtne, konkreetne. Näiteks ma võtan suvalise näite. No, et Euroopa Liit otsustas ka Eesti lõpuks toetas, mis tähendab Hiina elektriautodele kehtestada tollid. Suvalise näite. Ja samal ajal maksate teie nendele Hiina elektriautodele riigi poolt toetust. Ei vasta tõele. Ei vasta tõele. Teine küsimus, kui me räägime nüüd konkreetselt asjalt, te räägite kärpimisest. Ma tuletan meelde, et reaas ministeriumides te olete tegelikkuses ütlete, et te kärbite, aga sellel ajal tõstate hoopis raha nii-öelda ülekantava rahana samas mahus järgmise aasta eelarvesse. Ja vaat see ongi riigikontrolleri põhiline kriitika. See on väga nauditav. Aitäh, Urmas Reinsalu. Kindlasti suudaksite rääkida 58 minutit pole kahtlust. Klaarime ära selle elektriautode toetuse, kuna see on fakti küsimus. See on fakti küsimus. Elektriautode toetus ei tule riigi eelarve rahadest. Need Euroopa Liidu toetusrahad, mida sinna pannakse. See summa ei ole ligi lähedanegi. Selge, mulle haridus. Raha on raha, mis läheb ka eelarve tasakaalu positsiooni sisse. Ei, päris nii. Urmas Reinsalu kärbit. Teeme siiski nii, et raha, päris raha
ei ole, et on olemas erinevad read, aga... Yeah. Aga no kui kärbetest juttu tuli, siis Riina Sikkut, no tõesti riigieelarve suurus 19 miljardit, kärpeid leiti 130 miljonit. Kelle või mille taha kärpeid jäid? Kõigepealt no, negatiivne lisaeelarve juba tehti. Teiseks kärbete puhul näiteks sotsiaaldemokraadid läksid ka koalitsiooni läbirääkimistele positsiooniga, et vähemalt 2/3 peavad olema tulumeetmed ja maksimaalselt 1/3 kärped, sellepärast, et kärped tulevad alati kõige nõrgemat arvelt. See tähendab toetusi, see tähendab mõju inimeste toimetulekule. Ja tegelikult ka see, et inimeste toimetulekule mõelda või inflatsiooni ja majanduskasvu ei peeta otsuste tegemisel silmas. Nii maksude jaotuslik mõju, mõju inflatsioonile, mõju majanduskasvule, see oli valitsuse laual. Need mõjud olid meie jaoks vajalikud, et oleks võimalik otsuseid teha. Pensionid kasvavad, alampalk tõuseb, et tegelikult need inimesed, kelle sissetulek on kõige väiksem... Eks siis te ütlete, et riik ei saagi kärpida praegusel hetkel? Aga seda, et inimesed ei taha bürokraatiat, see, et meil on võimalik teha palju asju lihtsamalt, see on tõsi ja see on ka see kärpe sisu. Need on tööjõukulud, majandamiskulud, ministeriumite töökohad ja see ongi see koht, kus tuleb seda raha võtta. Seda ei saa võtta tervishoiust või pensionitest, kus summad on suuremad, aga see on ainult näiline. Ja no teiseks, ma olen täiesti Kristiga nõus Isamaa tutvustatud alternatiivse eelarve puhul. No selle saab tegelikult ühte lausesse kokku võtta. Kui Isamaal on vaja raha, siis seda võetakse teisest sambast. Ka selles eelarves on katteallik kas teise samba vahendid. Et no, see ei ole adekvaatne, see ei ole midagi sellist, mis on jätkusuutlik, mis meid toob eelarve puudujäägist välja või mille arvel on võimalik ja, teha püsikulusid eelarve. Kuulge, nüüd on Reinsalu oma eesmärgi saavutanud, aga ma tahaksin siiski tõmmata seda debatti laiemaks. Andres Sutt ka eile Aktuaalses kaameras võis kuulata tõesti seda lugu, kuidas üks ja teine ministeerium ühe töötaja kaupa nii-öelda viilib seda senti pooleks. Et kas see ongi see? Iga viimast detaili, kuidas minister oma kärpet teeb. Kärp ülesanne on antud, ministri asi on see sisustada. Mul ei ole ühtegi põhjust arvata, et ministrid, kes täna on ametis, ei saa selle ülesandega hakkama. Nüüd siin oli mitu asja, mis läbi jooksis. Kui jutt on 300 miljonist... Aga kuidas või millal hakkama saavad sellega siis? Aga eelarve aasta ju algab 1. jaanuarist 2025 ja lõpeb 31. detsembri 2025. Ja kui te nüüd ütlete, et mitte midagi pole mitte kuskil tehtud, siis... Täna jooksis ka uudis läbi RMK töötajad. Ta on allasutus, mitte ja, aga sellel ei ole ju selles mõttes vahet, et ta on ju riigi eelarve tasakaalu mõjutav. Aga ma lihtsalt tahan selle 300 miljoni kohta öelda seda, et kui jutt on nüüd keskvalitsuse tegevuskulude kärpimisest 300 miljoni võrra, siis see tähendab seda väga lihtsustatult, et see suurusjärk on sama, kui palju on kõikides ministeriumites töötajate palgaraha. Me ei saa riiki kinni panna. Et selles mõttes, noh, nagu katsume seda debatti viia nagu sisuliseks ja sisustada. Nüüd eelarve etteheide, et see ei hooli majandusest. 2019 oli minu jaoks esimene eelarve, kui ma riigikokku osutusin valituks. See eelarve on kõige majandussõbralikum, mida on valitsusest riigikogule esitatud. Kui me võtame kaitsetööstuse valdkonna, riskikapitaali investeeringud 100 miljonit, 160 miljonit, mis läheb siis suurinvesteeringute toetusmeetmeks, taastuvenergeetika, et see kõik, see loetel on väga pikk, aga need on need päris tegevused, mis tegelikult toovad majandusse kasvu. Jaa, veel arvamusi. No siin poolak, kas tegelikult üldse peab kärpima või on veel mingid lahendusi? No kõigepealt klaaris ära, et Kristina Kallas ilmselgelt ei olnud riigikogu saalis selle debati ajal Jürgen Ligiga, nii et tema kommentaar või kirjeldus sellest on väga mööda, aga... nendel on kirjeldus. Aga kui tõesti, jah, mõnes ministeeriumis ka kärbitakse midagi näppu otsaga, aga tegelikult praktika on näidandi, on ka seekord, et kärped tabavadki nii-öelda eesliini allasutusi, maapiirkonnad saavad pihta, et kärbitakse sealt, kus tegelikult ei peaks kärpima, et esimesena tuleks tegelikult ikkagi vaadata ministeeriumitesse sisse, mitte minna eesliini kallal. See on Eestis läbi aegade niimoodi olnud, et kokku tõmmatakse maapiirkondade arvelt, vähendatakse teenuseid, koondatakse inimesi ja läheb ka sel korral samamoodi, nii et selles mõttes on kurv vaadata, et see valitsus jätkab tegelikult Kaja Kallase mustrit ja kui rahast rääkida, et öeldakse, et 300 miljonit on puudu või vaja leida, siis praegu täiesti rahulikult selle eelarvega 210 miljonit eurot pannakse Rail Balticusse, millest pole üldse teada, kas näiteks Läti poolt meile raudtee vastu tuleb või ei tule, et vastaspool hakkab kui rääkima, et ta usub, et tuleb, aga
praegu see euroraha saamine ongi ainult usu küsimus sellele teisele otsale, mis jääb Riia ja Pärnu vahele, nii et 210 miljonit on tegelikult olemas, mida EKRE kasutaks oluliselt paremini. Ja aitäh. Kristina Kallas eelarve kõige suuremat tegelikult kulud on seotud ka indekseerimisega. Kas valitsusel on sellist poliitilist ikkagi tahet see nõiaring lahti muukida, kuigi teie koalitsioonipartner siin ütles asja, et sotsiaalkulusid ei saagi kärpida? Ja see tegelik nii-öelda suur elevant toas ei ole 2025. aasta eelarve. See tegelikult see suur elevant toas on meie 2028. ja sealt edasi eelarved, kus meil on kulude kasv oluliselt kiirem kui meie potentsiaalne tulude kasv. Kui te mõtlete selle peale, et iga aasta pensionid kasvavad kuluna umbes 300-400 miljoni euro võrra, see on täpselt see summa, mida meil läheb kogu kõrghariduse ülalpidamiseks Eestis praktiliselt, Ehk siis see me ei suuda lihtsalt pikas plaanis tegelikult seda kulu välja kanda, mille tõttu me peame tegelikult ausalt korra hakkama rääkima sellest, et mis meil saab pikas plaanis tervishoiukuludest, pensionikuludest ja nendest suurtest kuludest, mis meil eelarves on. Uskuge mind, mitte üks siin laua taga olev erakond ei julge puutuda ei tervishoiukulusid, ei pensionikulusid ega neid kulusid, mis on need suured tükid eelarves. Me kõik vaidleme siin allasutuste nii-öelda kärbete üle, allasutuses kärbitakse umbes 3 töökohta, aga kisa on nii palju suur, selline tunne on, et meil on meeletu suur häda käes, sellepärast, et kuskil allasutuses kärbitakse 3 töökohta. Me tõstatame seda kogu aeg. Mina püüan kogu aeg rääkida seda, et see tegelikult see elevant toas on 2028 aasta ja sealt edasi, kus meil kulud kasvavad oluliselt kiiremini järjekordselt võrreldes tuludega. Ja meil ei ole seal täna tegelikult vastust, mis moodi me riiki jätkusuutlikult suudame üleval pidada. Aitäh. Sama puudutab muuseas tuuleenergia toetusi, ma arvan, et see täna ei ole teema, aga see on suur elevant toas. Ja Mihail Kõlvart, kas te olete valmis minema nende suurte tükkide kallale, millest Kristina rääkis, need indekseeritud püsi kulud. Ja no ma võib-olla alustaks sellest, et ma arvan, kõige suurem elevant toas on maksuküüru kaotamine, millega lähevad nii sotsiaaldemokraadid kui ka Eesti 200 nagu koos reformierakonnaga. See on reformierakonna poliitiline lubadus, see läheb maksma riigieelarvele 500 miljonit ja see on mõeldud selleks, et inimesed suurema palgaga saaksid veel rohkem ja vaesemad sellest ei saa midagi. Ja seda tuleb teenindada. Nüüd me siin palju rääkisime sellest, kust leida 300 miljonit, aga tegelikult teie suhtumine eelkõige seisneb selles, et teil sisulist analüüsi ei ole tehtud. Et see on absoluutselt mehaaniline kärbe. Et kui teil oleksite suutelised analüüsida seda eelarvet ja natuke vaadata sisse, mida näiteks tõi välja riigikontrolöör 2023, ta leidis eelarves 2,3 miljardit ainult selleks, et jagada juriidiliste isikutele. Ma olen kindel, et sellest suurem osa on tegelikult vajalik kulu, aga ükski ministeerium, peaaegu ükski ministeerium ei ole teinud analüüsi, kes kui palju saab, mis on nende toetuste praktika ja ajalugu, kas ei ole õige aeg loobuda nendest toetustest, kas ei ole õige aeg üle vaadata, kas just see juriidiline isik seda peab saama. Ja see on peaaegu iga ministeeriumi probleem. See lihtsalt ei vasta tõele. Kas see, et riigikontrolöör suunab tähelepanu, et eelarve ei ole läbi paistev ja väga konkreetselt toob välja. Ja seda muidu on ka näha eelarves, et mõned ministeeriumid isegi ei täida seletuskirja, et mis alusel, kuhu raha jagatakse. Ja me kohe anname edasi. Klaarime ära, mis asi ei vasta tõele? Ei vasta tõele see, et mitte ükski ministeerium ei ole analüüsinud oma kulusid. Selle aasta seisuga lõppes ära 3 ministeeriumil väga põhjalik nullbaasilise eelarve analüüs, kus käidi kulu rea pealt, toetuse rea pealt läbi. Riina ministeerium oli üks nendest, mis läbi analüüsiti ja sealt tulid tegelikult üle 70 miljoni tuli neid kokkuhoidusid, kus jäeti ära mingid toetused, jäeti ära mingid asjad, mida pikas plaanis ei ole mõtet teha. No,
kuidas sellel aastal, järgmisel aastal on haridusministeerium, kultuuriministeerium ja siseministeerium selle valve all, et rida rea haavalt käiakse uuesti läbi meeskonnaga need samad kuluread. Ehk siis ei vasta tõele see, et ministrid ei tea või et valitsus ei tea. Väga hästi tea. Sellega keegi süsteemselt tegeleks. Ja see ongi süsteemne tegelemine. Me ju tegeleme tähelepanu oli toodud riigikontrolöri poolt 2023 ja 2024 ja oli ka välja toodud ka see, et seis on sama, ja et seda sisulist analüüsi ei ole tehtud. Hästi. Ja aitäh, hästi. Aitäh. Urmas Reinsalu, no mis oleksid need üks, kaks suurt põhimõttelist asja, mida saaks kärpida selle asemel, et siin sellest sendi viilimist teha? Isamaa valitsuses olles kasvatas ka toetuste abil kõvasti kulupoolt. Vaadake, meil on jutt sellest, mida valitsus ütleb, et 300 miljonit eurot on täiesti võimatu kokku tunda. Härra Sutt ütles, et see tähendab... Ei, me ei öelda võimatu, me küsisime, mis su ettepanek on. Ja minu ettepanek oli, et hoida, tuua see teie planeeritud kolme aasta tagune, mida te ennustate, et ta 27 saavutada, tuua see trajektor lühemaks, väga lihtne. Nüüd teine küsimus, kui me võtame... Mis olis kaks ettepanekut, Urmas Reinsalu? Proua haridusminister ütleb, et, nii-öelda, et on selge ülevaade olemas. Eelmisel aastal eelarvega eraldatud rahast ei kasutamata valitsusel 2,4 miljardit eurot. Selleks aastas prognoosib rahandusministeerium 2 miljardit eurot. Ja te räägite, et ei ole jooksvalt võimelised 300 miljonit teenendama. Urmas Reinsalu, mis on need kaks asja, mis oleks suured kärpekohad, mida saaks teha praegusel hetkel? Esimene lähtekoht, kui me kõneleme sellest, mis puudutab valitsemiskulusid, on tõmmata ebavajalikud programmid kokku. Me oleme näiteid toonud siin kümnete kaupa, osa on euroraha. Ja teine on valitsemiskulusid väga selge reegliga piirata, mida te ei ole hakkama saanud. Nüüd teine küsimus, mis puudutab, vaadake, siin on paradoks. Proua Sikut ütles, et valitsus analüüsis läbi mõju inflatsioonile oma eelarvepoliitistel otsustel ja ka majanduskasvule. Ja tulemused väga lihtne. Võrreldes kevadise majandusprognoosiga kasvab kaks korda rohkem järgmisel aastal valitsuse maksupoliitiliste otsuste järgi inflatsioon ja seda on kinnitanud ka erapankade analüütikud. Järgmise aasta inflatsioon 5%. Teiseks, kui mis puudutab maksutõusude mõju, ainuüksi valitsuse enda ja vägagi tagasihoidliku hinnangu järgi majanduskasv on ainuüksi teie maksutõusude mõjul 1,2% väiksem. Ja vaadake, me jõuame huvitava asjani. Tagasihoidlikult jääb riigi eelarvesse teie majandusvaenuliku poliitika tõttu saamata 180 miljonit eurot maksutulusid, kuna te lükkate ise seda edasi. Hästi, aitäh, tegelikult lähtekoht, vaadake, on teil vale. Meie lähtekoht peaks olema, kuidas me saame majandust anda usaldust tagasi, kuidas me saame viie majandused kasvule. Et ma toon ühe näite, härra Aitab küll, aitäh. Viimane näite, mis on väga oluline. Te tõusate aktsiise 5% järgmisel aastal. Ja panete tähele, mida hindab tegelikult rahandusministeerium sellest laekumiseks. Laekumine langeb 1 miljon eurot. Urmas Reinsalu. Maksutõusud on kõrgemad, aga laekumine väiksem. Urmas see on teie majanduspoliitika. Urmas Reinsalu, mängite tulega. On see siis nii, Andres Sutt, et kusagil on eelarve riiulites need miljardid olemas ja lihtsalt koalitsioon ei oska või ei taha neid sealt kasutusele võtta? Kui ma nüüd tohin korra poliitiku mütsi peast ära võtta ja panna finants- ja majanduseksperdi mütsi pähe, siis mina ei tea, see käib väga lihtsalt, mina ei tea maailmas mitte ühtegi riiki, kes oleks suutnud oma eelarvet korrastada ilma maksutõusudeta ja loomulikult ka kulude vähendamistega. Et see plaan, et me kuidagi siin kärbime selle defitsiidi olematuks, see nagu päris elus ei tööta. Võtame... Täna esitas Suurbritannia rahandusminister Suurbritannia eelarve oma parlamendile. Sisaldas olulisel hulgal maksutõuse. Ehk et me peame mõlema poolega tegelema, et ei ole nagu võimalik lihtsalt... Ja see ongi sotsialistlik valitsus Suurbritannias võimul. Ei, härra Reinsalu, ma võtsin ära poliitiku mütsi korraks peast ja rääksin, kuidas... majandusmaailmas asjad käivad. Loomulikult poliitiliselt on jube tore lubada igasugu toredaid vidinaid asju, aga kuidas seda rahastada, see on hoopis nagu teine teema. Ja veel kord, kui me võtame ka see sama 1 miljard täiendavaid maksulaekumisi, mis järgmise aasta eelarvest tuleb, siis euroraha plus defitsiit annavad 2,5 korda rohkem panust majandusse. Nii et, et sellepärast ma räägin, et ma ei ole näinud parem ühtegi eelarvet alates 2019,
ennem ei tegelenud, mis oleks nii kasvusõbralik ja ei ole võimalik luua eelarvesse selgust ilma selleta, et me mingites valdkondades ka maksedest. Ma küsin lihtsalt põhimõtteliselt ühe küsimuse, et kui te nüüd Reformierakonna mütsi uuesti pähe tagasi panete, et kas see siis jutt jääb samaks? Absoluutselt. Selge. Mihail Kõlvart avalikus küsib, et mis on need sisulised asjad, mis nende kärbetega, mida on avalikusele välja toodud, põhimõtteliselt riigis muutuvad kokkuhoiu mõttes? Kas te olete aru saanud? No, ma olen aru saanud, et põhiline riigi tuluallikas on tarbimise ja tööjõudu maksustamine. Ja ma ei tea ühtegi riiki, kus tänu sellele oleks tagatud majandustõus. Et kui langeb tarbimine ja tarbimine langeb, seda näitab konjunktuuri instituut, sest usaldus nii riigi kui ka tuleviku osas langeb ja sissetulek langeb. Inimesed, kellel on väiksem sissetulek, kui tarbimis maksustatakse, siis tal ei ole raha isegi tarbimiseks rääkimata sellest, et ta midagi suudab ka kokku hoida. Ja üldine tarbimine hakkab langema, kui üldine tarbimine langeb, siis langeb ka majandus, kui langeb majandus, siis väheneb ka maksutulu. Ja see ongi see efekt, mida me praegu näeme juba teist aastat järjest. Nüüd jut ju ei ole ainult sellest, et kuidas kärpida. Ka maksud võivad olla erinevad. Praegu maksustatakse vaesemaid. Ja kärbitakse ka ju eelkõige sotsiaalvaldkonnas ja haridusvaldkonnas, et pihta saavad kõige nõrgemad ja kõige vaesemad. Ja see on ka sotsiaaldemokraatide poliitika. On olemas ja on ka praegu alternatiiv. Pangamaks, palun. Juba on tegelikult 2 aastat mööda, millal oli vaja seda kehtestada. Siis saaks aastas 500 ja 500 miljonit, praegu saab maksimum 300. Aga jätkuvalt on alternatiiv selle maksupoliitikale, mida teie kehtestate. Suurte korporatsioonide maks, Google, Facebook, miks me ei võta raha nende käest, miks me ei võta pankade käest raha, aga võtame viimase meie inimese käest. Aitäh, kuulge, aga kuna iga sent on arvel, siis Siim Pohlak, millised need äärmusideoloogilised MTÜ-d on, kellelt teie erakonna esimees raha ära võtaks? Leidsite selle rea kuskilt üles eelarvest? Jõuan kohe selleni ka, et ära Sutile kõigepealt vastaks, kui enne meilt võimalust, et aga me ei tea ka maailmas ühtegi riik, kes oleks ennast rikkaks maksustanud, et tegelikult on meil vaja ikkagi majandus korda saada, tööle saada, et Eestis on suurusjärgus 140 000 riigipalgalist ja meil on umbes 140 000 aktiivset ettevõtet. Aktiivset ettevõtet. Kuulake lõppu, ärge segage, et 140 000 riigipalgalist ja 140 000 aktiivset ettevõtet, mis tähendab seda, et iga ettevõtte ülalpidada on tegelikult piltlikult öeldes üks nii-öelda riigipalgal olev inimene. Ja kui me keerame majanduskeskkonna tuksi, kui me tekitame ebakindluse, ettevõtted hakkavad uksi sulgema, siis selge see, et eelarves hakkab pidi raha puudu jääma, see puudujääk läheb järjest suuremaks, et esmajärjekorras on vaja taastada kindlustunne majanduses ja siis saame hakata rääkima teistest asjadest. Kõige tähtsam asi, energiahinnad on vaja kontrolli alla saada võrreldes naabritega, me kaotame oma konkurentsis iga päev. Kui Soomes on elektri hind 3 senti ja meil on 130 või 300 eurot, iga päev meie ettevõtte kaotavad ja see läbi tegelikult väheneb ka eelarve. Nii, aga need MTÜ-d, kellelt rahakraani kinni keerab? Jah, suurusjärk 3 miljonit eurot on erinevad ideoloogilised MTÜ-d. Kõvasti tuhnimist oli, aga see suurusjärk on meil teada, jah. Ja see on umbes muide sama suurusjärk, mis võetakse ära kodustelt emadelt, kes teevad kõige tähtsamat tööd meie riigis, kasvatavad kodus oma lapsi, ei too viineid laste aeda. Kodustelt emadelt võetakse ära suurusjärgus 3 miljonit ja öeldakse sellega, et päästetakse Eesti riiki. Ja, aitäh. No Riina Sikkut, mis on need ikkagi need sisulised asjad, mis põhimõtteliselt nüüd paremaks lähevad tänu kärbetele riigis tavalikus saaks aru, et me tõesti tõmbasime riigi koomale, et teha asju efektiivsemalt. Mis need asjad on? No, see tööjõu ja majandamiskulud, ega ta tegelikult ongi ministeriumi ja allasutuste selline toimetamise raha ja palgaraha. Ja see on koht, kus tulebki kärpida. Kõik muu ja mul siin ka meie arutelus jääb mulje, nagu on midagi, nagu, mis on veel tegemata. No, on need indekseeritud kulud näiteks eelarves. Me 1,5 nädalat arutasime pensionite teemal. Sotsiaaldemokraadid ei ole nõus pensionite vähendamisega. See tundub, see on suurte arvude maagia, nagu oleks sealt midagi võtta. Ei ole. Eesti pensionäride toimetulek on kehv igasuguses rahvusvahelises võrdluses. See on piinlikust tekitav. See ei ole koht, kus me saame eelarve positsiooni parandada või laskemoona soetada. Kõik
need kulud, mis on kaitsevaldkonnas vaja teha, need tulebki teha täiendavat maksutulu kogudes, mitte hariduse või sotsiaalvaldkonna arvelt. Ja nüüd on ainult üks koht. Kui me rääkime siis kaitsemaks läheb ikkagi pensionidesse? Ei, kaitsekulude tegemiseks, muidu ta tuleks pensionite arvelt. Täiendava maksutuluga me saame teha täiendavaid kaitsekulusid. Ja on üks ilmselge muudatus, mis Eesti eelarves tuleb teha ja aastast 28, ehk siis pärast järgmine valimisi, on ainult üks muud loogiline koht rahvusvahelis võrdlus, jõukate maksustamine. Nii vara kui kõrged sissetulekud, see on see koht, kust me ei ole seni eelarve tulu võtnud proportsioonis teiste arenenud riikide. Eestis ei ole käim jõukuid, kui te lõpetate. On praegu, on ka tulevikus, et see on loogiline muudus. Kõik muu me pigem räägime nüanssidest, mingi projekti lõpetamisest, töökohtade vähendamisest, aga see ei ole koht, kust võtta 100 miljonit. Aitäh, Kristina Kallas, et mitte ainult jääda nüanssidesse, siis võib-olla saate üks olulisemaid küsimusi, et kelle elu siis järgmine aasta paremaks läheb? Noh, kui sa küsid seda, et kellele me raha juurde anname, et kes raha juurde saab, siis seal on need vastused väga palju. Pensionäridel pension tõuseb 6%. Kohalikud omavalitsused muuses kõik esitsed ettepanekud, et kohalikele omavalitsusele võiks tulubaasi suurendada. Kohalike omavalitsuste tulubaasi järgmisel aastal suureneb 170 miljonit. Riigi eelarves 170 miljonit, rohkem kantakse tegelikult üle kohalikele omavalitsustele. Et kõrghariduse raha kasvab 20 miljonit, nii et tegelikult on ka neid kohti, kus me raha juurde paneme, need on olnud prioriteetsed valdkonnad, kus valitsus on öelnud, et me sealt tegelikult sellisel ulatuses ei kärbi. Ma tahaksin tegelikult vastata sellele opositsiooni kriitikale või mis on ka mujalt kostnud, et kärped on kuskil sellised mehaanilised, et keegi otsustas iga rea pealt 5% otsast ära võtta. Ei ole nii. Me oleme terve suve, iga minister on käinud ministeeriumis ja prioriteetide järgi tegelikult oma kärpeid teinud. On kohti, kus te ei kärbita. Haridusministeerium ei kärbi eestikeelse lõppele üleminekut, ei kärbi kiusamise vaba kooli MTÜ toetust. Aga ometi on haridusministeeriumi kärped kõige suuremad. On kõige suuremad ja pihta saavad kahjuks kõrghariduse toetus ja teaduse teatud valdkonnad saavad kõige rohkem pihta ja osad noorteprogrammid saavad pihta sellega. Kõige rohkem saab pihta haridusministeerium oma 25 inimese koondamisega ja majanduskulude kokkuhoiuga. Me loobume Tallinna esinduse hoonest ja nii edasi, et tegelikult majanduskulude kokkuhoid on hügieen, mida peab nii või naa riigi aparaadis regulaarselt tegema. Ja täna me seda teeme, see kokkuhoid on päris märkimisväärne, mis sealt tuleb. Aga see, et ministrid tegelikult oma poliitsed prioriteedid üle vaatasid ja selle järgi kärpe tegid, on see, mida terve suvi tegelikult tehti majades. Vaadati poliitiliste prioriteetide järgi, võeti kärpe selle järgi. Yeah. Urmas Reinsalu, kas teie kandise välisministerina oleksite välisministeri kärpekäärid ära jätnud? Ei, ma arvan, et praeguses olukorras, kui tulevikku vaadates, kui me läheme selle välja, et valitsemiskulusid vähendada, siis ma arvan, et ühiskond tahab saada ka signaali selles osas, et tegelikult see on läbivalt valitsemissektoris. Nüüd sama küsimus, mis oli kerkis esile siin, mis puutab, siin oli eelarve revisionist. Eelarve strateegia ütleb, selle tulemus on 0 eurot, ütleb eelarve strateegia, lugege eelarve strateegia rida. On nii. Nüüd järgmine küsimus, mida kõneletakse siin praegu meie, nagu nendest ütleme, härra Sutt mainis, et taastuv energeetika on see lahendus nii-öelda majanduse loogikas. Et see otsus, mida valitsus kevadel langetas täiesti pimesi, et 2,6 miljardit eurot Eesti maksumaksjate ettevõtete raha suunata siis 20 aasta jooksul meretuulepargi projekti. Selle otsuse langetas valitsus kevadel ja te valmistate ette juba tegelikkuses läbi viimis. Läheb järgmise aasta eelmest natuke kaugele. See on väga oluline. See on oluline, see on aga maksustuskoormus, me räägime miljardit. Kaugele. Ma küsisin need lähteandmed ja ma tunnustan proua haridusministrit, kes küsib ka informatsiooni juhitavate võimsuste kohta energeetikas lähteandmeid. Mul anti salajasena need dokumentid. Ma küsin, miks neid hoitakse salajasena? Ma ei saa aru sellest meie riigis. See peaks olema elementaarne küsimus ühiskonna arutelus praegu. Nüüd sama küsimus, kui me räägime eelarve koormuse panemisest. Vaadake, meil on mõni on vähe konkurentsieelised praegu. Me oleme nagu nii-öelda täiuslikus tormis, kus meil konkurentsieeliseid purustatakse. Ja sama ettevõtte tulumaksu investeeritud tulumaksu süsteemi lõhkumisega, see on ühe vaia te võtate ära. Ära Sutt, ma ei tea mitte ühtegi majandusinimest, kes ütleb, et see poliitiline agenda, mida te ellu viite, teenendab Eesti majanduse tänaseid huvisid. 40 ettevõtlusorganisatsiooni saatsid teie valitsuse majandusvaenuliku tegevuse peale protestikirja läinud kuul. Homme
kell 12 on üle Eesti toitlustusasutustes on nii-öelda solidaarsustreik sellega, mis puudutab nii-öelda ettevõtluse maksukoormuse kasvu järgmisel aastal. Need on reaalsed faktid. Ja te räägite, aitäh, laseme Sutil vastata ka. Absoluutselt. Et ma kõigepealt alustan julgeolekumaksust. See ei vasta tõele, et julgeolekumaks ei lähe kaitseinvesteeringu. Ei lähegi. 2,4 miljardit on nelja aasta peale julgeolekumaks. 5,6 plus 0,8 on neli aastat plus kaks aastat kaitseinvesteeringuid. Nii et selles mõttes sealt jääb veel puudugi. Ja lihtsalt meelde tuletuseks. 2021 olid Eesti kaitsekulud natuke üle 600 miljoni. Praeguseks on nad jõudnud 1,4 miljardini ja lähevad edasi. Nüüd see, mis puudutas taastuvenergeetikat, 2,6 miljardit puudutab meretuuleparke, millest ei räägi keegi enne 2030. Ja ka seal, minu meelest jällegi, kui panna pähe majanduseksperdi ja finantseksperdi müts, on mulle aru saamatu, kuidas räägitakse 2,6 miljardist kui kulust. Samal ajal meretuulepargi panus KPMG uuringu järgi SKP-sse on 1% aastas. 20 aastat korda 1%. Võtame 20 aastat. Tarbijate taskust tuleb see. Ei, see ei tule. Kuulge, SKP on ju see, mis on tarbijate ja ettevõtjate poolt loodud. Nii et selles mõttes... No see, 10 miljardit. Ära sõit, 10 miljardit. See vastus on ju korrektne. See on tarbijate taskust, ära sõit, ei, on ju? See on SKP... Kas see on tarbijate taskust? See ei ole tarbijate taskust. See teistpidi tagasi tuleb panus. 10 ei, miljardit. Küsimus, kas see võetakse juurde. Tarbijate taskust, see, oli saatev küsimus. Ärge selles mõttes... See on ju natuke demagoogia. Me tuul puhu pole. Kõik koos ütleme, et see ei ole tänase saate teema ja siis hakkame sellel teemal kirglikult vaidlema. Lähme edasi. Ja nüüd maksuküür. Mina ütlen ausalt, ma ei saa aru. Nendest, kes võitlevad selle vastu, sest võidavad maksuküüru kaotamisest kõige rohkem need inimesed, kes on tuluvahemikus 1200 kuni 2100, kuhu jäävad ka õpetajad. Nii et selles mõttes on see kasulik ettevõtlusele, kuna sisuliselt netopalga kasvuks ei ole vaja brutopalka tõsta, nii et jällegi väga selge, väga konkreetne asi, mis majanduse arengut soodustab ja nüüd ma kohtun ka päris paljud ettevõtjatega ja räägin päris palju ka pankadega. Ja tagasiside, mis pankadest tuleb, on nagu hästi ühene. Ettevõtjatel on taastunud investeerimiskindlus. Seda kinnitab ka Eesti Pangas. Konjunktuuriinstituudi uuring, see on ka hea näide. Esiteks on Konjunktuuriinstituudi uuring osalt põhineb 14 või 15 ekspertil. Seal on tarbijauuringuid ja teisi asju, mis on valimipõhised ja millega kõik on okei. Aga isegi võttes selle sama uuringu, siis see kindlustunde puudumine oli tahavaate peeglisse. Kui vaadata seda, mis on ettevaates, siis nähti väga selgelt eriti ettevõtjate poolt kindlustunde kasvu. Ja see, et meil see on rahu maa peal seoses maksudega, on üks väga-väga oluline asi, mis annab ettevõtjatele kindlustunnet juurde. Ja siia tuleb välisinvesteeringuid, kodumainsed ettevõtted investeerivad, inimesed võtavad eluasemelaanu, mitte üheski majanduslanguse episoodis. Kuulge, see ongi põhjus, miks seda uuringut kinni hoite, et elu läheb paremaks tegelikult. Välisinvestorid panevad müügi Eestis ettevõtted. Kas te ei loe ära? Väga konkreetse näite. Euroopa, Mandri-Euroopa, suurim akupark, mida investeerivad kahasse Prantsuse ettevõtte Corsica Sol ja Eesti ettevõtte Evecon. Siia samma Tallinna lähedale. Mandri-Euroopa kõige suurem. Ilma toetustete asjade. See jutt lihtsalt ei päde ega vasta tõele, et investeeringud ei tule ja ettevõtted ei toimeta. Tööhõive, samamoodi. Nüüd, kui keegi tahab rääkida pikaajalisest energeetikapoliitikast, siis ma ei anna sõna. Lihtsalt väike repliik. Selle akupanku. Et see akupank ainus loogika saab olla see, et meil sellised äärmuslikud elektrihinnad jätkuvad ja see nii-öelda manipulatiivne pööris, et sel juhul saab see akupanket ära tasuda. Ja stopp energeetikast nüüd tänaseks. Kui see elektrihinna kõik... Aga mitte energeetikast. Härra Sutt, te kõnelete sellest, et nii-öelda välisinvesteeringud siin praegu mahud suurenud. Tõepoolest, nominaalselt on meil välisinvesteeringud kõige aegade kõige suurem oli, aga välisinvesteeringuna võtab Eesti Pank arvesse
siin asuvate välispankade kasumiseks. See, mida on Eesti töötajad ja Eesti ettevõtted maksnud nii-öelda täiendavalt seoses Euribori tõusuga, see läheb välisinvesteeringute teie, mis te kuulutate võiduna, mis tegelikult on majandusele täiendavasti. Me muidugi võiksime ka välispankad ära kaotada. Ei, ma ei räägi sellest, ma räägin lihtsalt, et statistikaga ei tohi ära suht manipuleerida. Et, teine küsimus puudutab nüüd seda, et te ütlesite, et te panete raha riigikaitsesse ja siis samas kaitsesite väga efektselt seda reformierakonna maksuküüru. Milles on küsimus? See täiendav maks on ju hookus pookus, mida tehakse Eesti ühiskonnale selleks, et rahaliselt teenendada reformierakonna maksuküüru projekti, mille maksumus kolme aastaga on suurusjärgus 1,65 miljardit eurot. Ma asetan teile kõrvale selle. Ja vaadake, see mitte maksurahud ei tekita, vaid te tekitate maksupudru ja segaduse. Et te tõstate peaaegu kõiki makse, sealulgas ka maamaks, nõnda edasi, ja siis ütlete, et nii-öelda ühte maksu te kavatsete alandada ja siis tuleb õnn maa peale. Vastupidi, te tekitate tohutu stressi keskkonna majandusele ettevõtetele. See on baas probleem, mida te kahjuks ei taju. Aitäh, Urmas Reinsalu. Vahepeal saab sõna ka Mihail Kõlvart, kes on vahepeal mõtteid kogunud. Urmas Reinsalu ka asjadel otsa vaadata. Jaa, teised tahavad ka rääkida. Mihail Kõlvart, repliik. Jaa, aitäh. Et esiteks, et see mäng ka algas juba 2023, kui enne valimise eelarves oli juba sisse programmeeritud miinus miljard ja te teadlikult läksite selle peale, siis oli valitsuses küll Reformierakond, Sotsiaaldemokraadid ja Isamaa ja siis oli teada, et need palgatõusud ja toetused, mida jagatakse, tähendab miinust eelarves ja te selle eelarvega, selle miinusega tulitege välja peale valimisi, kui tuligi neid maksud tõsta. Ja siis teine see mäng algab selle maksuküüru teenindamiseks, sest selleks on ju vaja ka raha võtta. Ja see ei vasta tõele, et maksufestival on nüüd lõppenud. See läheb edasi, sest omavalitsused saavad suuremaid kohustusi, nende tulu langeb ja nendel tõepoolest ei jäägi teist lahendus, kui kehtestada kohalike makse, mida te nüüd pakute. Aga sellega te tegelikult kaudselt kehtestate riigimaksud, sest te panete omavalitsused sellise seisu, et nende ei jää valikud. See on maksuspiraal. Teist valikud ei ole, tulebki kuskil seda raha võtta. Ja nüüd see jutt, et nüüd omavalitsused saavad 70 miljoni võrra rohkem toetus riigi poolt, no see on ju manipulatsioon. Sest selle võrra tõusevad ka kulud, mida riik seab omavalitsustele. Mida selle rahaga teha, kui omavalitsustel tekiks lõtk, mida nad vabalt saaks kasutada? Seda ju ei tule. Koos selle toetusega, lisatoetusega tulevad ka lisakulud. Ja parimal juhul saab seda katta. Et tegelikult omavalitsuste raha juurde ei saa, nagu see pensioni tõus, mida te lubate, on ainult indekseerimine. Aga arvestades, kuidas tõusevad hinnad, kuidas kasvab inflatsioon, see sisuliselt midagi pensionile ei anna. No jällegi, no ei ole lihtsalt faktiliselt korrektsed seisukohad, et kuidas saab debatti pidada, kui me teame faktiliselt, et pension tõuseb järgmine aasta 6%. Inflatsioon ei ole järgmine aasta 6%. Et kuidas saab nagu pidada debatti, kui vastas poolelt tulevad faktid, mis lihtsalt meil ei ole korrektsed. Nii, aga ma annan teile faktiliselt repliik. Kui hinna tõus, nii inflatsioon kui hinna tõus. Meil ei ole ainult inflatsioon, meil on ka inflatsioon ja hinnatõus on üks sama asja. Inflatsioon ja hinnatõus on samad, aga täiendavad tarbimismaksud tulevad juurde. Aga ma tahaksin, lubame Kristina lõpetada. Täiendavad tarbimismaksud lähevadki inflatsiooni kasvu sisse, aga inflatsiooni kasv järgmine aasta ei ole 6%. Ehk siis ma saan aru, et vaatajal on tänaseks selleks õhtuks juba täiesti peasassis, sellepärast, et ta ei saa enam mitte midagi aru. Kärbitakse, ei kärbita, kus on kaitsekulud, ei ole kaitsekulusid, maksuküür kaotatakse, ei kaotata. Lihtsalt ei ole võimalik jälgida seda debatti, et inimene saaks aru, mis meil tegelikult riigi eelarve seis on, sest ühelt ja teiselt poolt käib faktide loopimine, aga tegelikult korrektse kontrollitavaid andmeid ei ole mitte kellegi võimalik aru saada. Tegelikult on meie probleem ikkagi, me 25. aasta eelarve on hea eelarve,
selle tõttu, et majandusse stimuleerimiseks on seal väga palju vahendeid, millega seda majandust tegelikult toetada. Andres Sutt tegelikult luges väga suure hulga neid asju ette, mis on selles 25. aasta eelarves. Aga inimesed tahavad kindlust saada selles, et meie riigi eelarve on ka pikas plaanis jätkusuutlik. Et me tegelikult suudame õpetajatele palgatõusu tagada 26. aastal, et me suudame tervisekulusid katta ka 28. aastal, et me suudame pensioneid ka 6% kasvatada ka 29. aastal. Ja võt see mure kui majandus ei tegelikult kasva, siis kuidas me seda suudame? Aga majandus peabki kasvama hakkama sellest, kui me saame tegelikult esiteks kaitsta oma riiki selleks, et meie riik on kaitstud, sest vastasel juhul, kui riik on kaitsmata, siis ei ole meil ka see majandust. Aga teiseks kõik need stimuleerivad meetmed, mis on 25. aasta eelarvesse tegelikult planeeritud. Käime läbi opositsiooni. Need meetmed aitavad sellel majandusel uuesti jalule. Siim Pohlak. Eesti inimene esiteks. Üks fakt, millest ei saa mööda vaadata, on see, et meil saab olema peale käibemaksu tõusu Euroopa top 2 kõige kallima ja suurema käibemaksumääraga toiduainete hind. Oodake natukene. Eesti inimene tahab, et ta poes raha jätkuks, et ta saaks osta omale, lubada omale esmatarbekaupu, toitu, elektrit, kütust, millel te kõikidel esmatarbekaupadel tõstate aktsiise, tõstate käibemaksu ja see on fakt. Nii. Absoluutselt nõus. Aga sellise tegevuse tagajärjel ei saa kuidagi tarbijate kindlustunne suureneda, ei saa kuidagi ettevõtete investeerimusjulgus suureneda vastupidi. Te jahutate majandust täiendavalt kriisiolukorras ja see saab viia ainult halvemate tulemusteni, mis nagu härra Reinsalu ütles, viibki maksuspiraalini, et igal aastal on meil järjest rohkem eelarves puudu, nii et te lahendate seda kriisi valest otsast. Ma igaks juhuks täpsustan, kui Siim Pohlakul on ootus, et majanduskasvuga on võimalik hakata katma Eesti eelarve defitsiiti, siis on see tegelikult vale ootus, Siim. Selles see probleem ongi. Selleks, et me suudaksime Isamaa kaasabil sisse pandud eelarvesse, millest Mihail rääkis, miljardiliste kulude kasvu tegelikult katta ja progresseeruvat miljardilist kulude kasvu katta 27. ja 28. aastaks, peaks Eesti majandus kasvama 12% aastas. See on ebatõenäoline. Mis tähendab seda, et ainuke viis tegelikult eelarve kuludele kulud kontrolli alla saada on lõputult iga aasta kärpida 100 miljoni ja 200 miljoni kaupa, mis ma arvan, et Eesti eelarve väga palju vastu ei pea. Ja teine variant on ikkagi makse tõsta, sest see on ainuke viis tegelikult, et me suudaksime kaitsekulusid katta ja eelarve pikas plaanis inimestele anda kindlustunne kätte, et me suudame seda riiki pidada. Täna me sellise maksutulu baasiga seda riiki pidada ei suuda. Hästi, millised maksud, Riina Sikkut, siis veel kehtestame selle tulevad järgnevatel aastatel? Ei tule ühtegi maksu kehtestada. Me praegu oleme maksutõusu otsused ära teinud. Ja. Need on ära tehtud, need hakkavad rakenduma 25. ja 26. aastast ja sellega lõpeb ära tegelikult see sama opositsioon sooviks nende maksutõusude ümber vaatamist tagasikeerimist. See on see, mida teha ei saa. Aga tõepoolest see koalitsioon on maksumuudatused kokku leppinud ja rohkem me neid teha ei plaani. Ma annan praegu Kristiina Kallasele omapoolse nii-öelda saatevaataja preemia. Ma arvan, et ta ütles ära tegelikult baas küsimuse, mis meil praegu on selle eelarve ümber ja valitsuse rahanduspoliitika ümber. Ta ütles, et minu nägemus või see alternatiivne nägemus selle kohta, et meie keskne ülesanne peab olema majanduskasv, on vale nägemus, et just nimelt me teenendame riigi eelarve tulevasi vajadusi läbi maksutõusude. Ja vaat see on filosoofiliselt, lähtekoht on täiesti vildakas. Ma toon teile ühe näite. Te ise prognoosisite eelmise aasta suveprognoosiga, et sellel aastal on SKP suurem 2,2 miljardit eurot, millest oleks täiendavalt laekunud riigi eelarvesse 700 miljonit eurot. Teie enda maksutõusude poliitika on tegelikult seda oluliselt vähendanud ja te selles mõttes lõikate ära riigile tulusid. Teie lähtekoht on vale ja see, mis puudutas seda, te ütlesite, et jongleeritakse numbritega, on vale. Järgmisel aastal teie konsolideeritud maksutõusude ja sellega kõrval oleva hinnatõusu tulemusena kaotab keskmist palka teeniv inimene suurusjärgu kuu palga. Nii et teie enda valitsuse analüüs ütleb seda, et Eesti inimeste ostujõud järgmisel aastal langeb. Ja saatejuhtide vastus, millele te ei saanud vastust küsimusele, et kellel läheb paremini, siis me võime öelda seda, et Eesti inimestel paraku valitsuse enda analüütilise seletuskirja järgi läheb halvemini, sest inimeste ostujõud jõukub. Ja see on probleem. Aitäh. No Andres Sutt, kui siin tegelikult juba kõlas läbi ka, et eelarve kulud ka järgnevatel aastatel kasvavad sadu miljoneid. Lihtsalt öelduna siis, kust see nii-öelda kokku peaks tulema eelarve, kui kärpeid tehakse 100 miljoni jooksu raames ja maksutõuse juurde ei tule. Kus see raha peaks siis tulema? Mitu protsenti peaks majandus kasvama hakkama?
noh, minu meelest võiks siin nüüd ikkagi olla faktipõhised. Nende maksupoliitiliste otsustega, mis praegu tehakse, peaks Eesti eelarve defitsiit 4 aasta pärast jõudma 1,2% peale. Ma arvan, väga mõistlik trajektoor. Me ei saa keerata 1 aastaga noh, -3 pealt 0. Et see ei ole mõistupärane tegevus. Aga teistpidi ei saa ma ka kuidagi nõus olla sellega, et me siin Eestis teeksime Liis Trassi eksperimenti, prooviksime, et kühveldame rohkem raha majandusse ja siis kuidagi just kui kõik asjad ise enesest juhtuvad. Ja Liis Trass, teate, oli läks Briti ajalukku kui kõige lühemat aega teeninud peaminister. Aga te kühveldate ju praegu raha 100 miljonitega. Kas see riigi eelarve toetab majanduskasvu? Jah, toetab. Ei toeta. Absoluutselt toetab. Ei toeta. Eesti on avaliku sektori investeeringutelt Euroopas number 1. See sama 1,7 miljardit, mis läheb välisvahenditest järgmine aasta majandusse, pluss tegelikult ka defitsiit, ka selle läbi rahastatakse majanduse kasvu. Nüüd, kui te küsite seda, et miks inimesed on pessimistlikud, ära hirmutatud, siis mina ütlen seda, et väga palju on see siukene kollektiivne pingutus rääkimaks seda, kuidas Eestis on kõik väga halvasti ja veel hullemaks läheb. Puhtalt statistikat vaadates, teises kvartalis 2024 majandus jäi samale tasemele, kui oli esimeses kvartalis. Eks see pöördepunkt on olnud, ja vaatame, kuidas tuleb kolmas kvartal, aga me ei saa nagu anda seda kindlustunnet inimestele, kui me kogu aeg räägime. Ainus, kes Eestis viriseb, on Eesti valitsus. Ainus, kes viriseb, on Eesti valitsus oma maksutõusudega ja võtab inimestelt ühiskonnat optimistiks. Urmas Reinsalu. Saate lõpetuseks kahe lausega Mihail Kõlvart, kes on siin viimasest ringist välja jäänud. Kui konstruktiivset arutelu Riigikogus lubate? No ma arvan, et seda ei tule, et valitsus ei võta meid kuulda ja sõltumata sellest, mida me pakume, et no, seda lihtsalt keegi ei hakka sisuliselt arutama. Ja see ei vasta tõele, et opositsioon sisulisteks aruteludeks ei ole valmis. Meie poolt on tulnud väga konkreetsed ettepanekud. Me oleme sellest rääginud korduvalt ja korduvalt. On võimalus asendada teie poliitikat. On võimalus mitte koormata Eesti inimesi, vaid seda koormust langetada pankadele ja suurtele korporatsioonidele. Aitäh. Ja on võimalus investeerida ja majanduskasvu tagada, mitte aitäh. Pidurda. Aitäh. Riina Sikkut, jah, ei vastus, kas koalitsioon omalt poolt lubab, et mõni muudatusettepanek, mida opositsioon esitab, jõuab ka seadusesse. Valitsus on oma töö teinud. Me tõesti arvame, et see on viis, kuidas järgmised aastad saab Eesti majandust kasvatada, inimeste toimetuleku tagada. Nüüd on vastutus Riigikogu kätes ja kahtlemata ka meie ootame, et need arutelud oleksid sisulised. Rahanduskomisjonis rääksime tervishoiu pikaajalisest rahastamisest, seda on võimalik pidada. Täiesti lootusetut on saata aeg läbi. Ja aitäh teile täna õhtul väitamast, kell on hiline, aga homme õhtul see sama stuudios on taaskord pisut väiksem väitlus. Väitlejateks on siis Kristjan Järvan ja Pärtel Peeter Perra. Head õhtud!